Lisa Roberts dwi, Swyddog Technegol Coch y Canolbarth, a dyn ni yma heddiw yn Trefnant Isaf, lle dyn ni wedi bod yn monitro perfformiad y ddiadell ag hefyd y glaswellt ar y ffarm. So, prif nod y prosiect mewn ffordd oedd trio sicrhau bod ni'n dod mynd â ŵyn ffwrdd yr adeg cywir, so mor gynnar a phosib, a sicrhau bod nhw'n tyfu ar raddfa cywir, ac wedyn neud siŵr hefyd bod digon o fwyd ar ei cyfer nhw rhan yr ochr y glaswellt, a monitro perfformiad y glaswellt yn ni. Adeg yma'r flwyddyn, mae'n bwysig iawn sicrhau bod ni wedi bod yn monitro perfformiad yr glaswellt, tyfiant y glaswellt, trwy'r ha, i sicrhau pan bod ni'n dod o defed fewn wan ar gyfer wyna, bod na ddigon o laswellt yna i ni droi nhw allan ar gyfer y gwanwyn, neu edrych fewn os oes angen falle bwydo'n ychwanegol. Mae Aled Haynes ar y funud yn defnyddio system TMR i fwydo'r defed. Be mae'n golygu yn amlwg ydy mae'r ŵyn yn cael, mae'r moged i ddechrau wedi perfformio'n dda iawn dros wyna, wedi lleitho'n dda iawn, so mae'r ŵyn yn cael y dechrau gorau posib ochr trwy'r fam. Ac wedyn be mae'n golygu ydy mae'r ŵyn mewn ffordd wedi cael y dechrau gorau ac yn hitio i pwysau 8 wythnos a 20 wythnos yn dda iawn, ac wedyn yn amlwg maen nhw, gan bod nhw'n tyfu ar raddfa dipyn yn gynt, yn amlwg maen nhw ffwrdd o'r ffarm yn gynt, sydd yn llai o bresur wedyn ar yr glaswellt mewn ffordd ar y ffarm yn hwyrach mlaen yn y tymor. Mae yna grŵp trafod yn dod yma i weld beth mae Aled yn neud ar y ffarm, beth ni wedi bod yn neud trwy'r prosiect, ond hefyd o ran o'r ochr y bwydo TMR a'r gwersi mae Aled wedi ddysgu mewn ffordd o fod yn bwydo. Felly mae cael Fferm Ffocws fel un yn gyfle da iawn i ffermwyr allu dod yma i ddysgu profiadau'r ffarmwr hynny ac i ddysgu unrhyw fanteision o be bynnag maen nhw'n wneud. Felly fel un efo Aled, yr ochr y TMR a'r monitro perfformiad y glaswellt a'r ŵyn wedyn.